Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mog bagiye Rohingya koumore gorónor bútore asé de ítarare mucóre zendilla nafa dile asé, nafa dóri than dile zikká zagói, than de ikká zagói foribó. Mucóre nafa de man di félaiye. Ítara kúciye honó ziníc thiañ foicá der diyo nái, kúciye honó has ham tam gorór diyo nái. Ziín gorár, ziín gorér híin bekkún bola zori. Yían fura Rohingya koum bade yó oinno koum duniyait uddá zane bái ehón. Étolla toó ehón barbar Mog bagiye zulúm gorédde yían uçí aiyér. Rohingyar activist ókkole age no hoilé yó hóbor ehón maze dekí de no bái. Ehón Ucemo óito loi, Nesalung óito loi, Thonging óito loi, duniyar muúntu de asé online maze aiyére Mog bagi beci kúci no óic. Mog bagi ókkol, e ULA de tuáñra beci kúci no óic, tuáñralla aiyér. Aijja uddá Ucemo sábor Facebook or page ot uçí aiccé de asé. Buijjó né, ín age, hé, age zibá tará gual plan loil, Mog bagi loi uggwá deal gorí aró Rohingyare de asé, ei repatriation goráibolla, híba bodoli giyé goi. Añí dekí de híba ehón nái, agor íba nái. Ze tarikor maze Amerika Bangladecor maze aiyóre gúri giyé goi, Mog bagir íba híya bul giyé goi. Hotá buzó né, Mog bagiye yar baade yó Rohingyare dusra motto genocide gorédde yían duniyaiye zani giyé goi. Nesalunge nize baze hoiyé de asé, Mog bagiye zodi zulúm no gorédde óito, 1.5 lak Rohingya noiya gorí abbar kela refugee óiye. Mog bagiye de zulúm no gorér hoór. Hé, 1.5 lak keéngorí refugee óiye? Yíanor juab di faijjé né tará? Hétolla hoóidde, ín Rohingya azad óibar, incállah Rohingya azadi faibar ekkán silsila en hoó. Ín bekkín Allar niyamot, ín bekkín Allar hókumor zoriya ódde Rohingya buzíbolla. Tar baade ódde Rohingya buzón nuaiyér. Tar baade yó Rohingyattú de asé, ki hoitám? Murubbi sáb óttu hoiyó. Dur gorí to hoi no fari de añí. Buzó né ziya? Ín añárar koumottú nize baze buzíyore, okto ibá maze ki gorá foittó de, híyan buzíyore hókkan gorá foittó. Eto bosór uggwá koum zulúm háile, uggwá fattór baijjé uddá fattórottú awaz neelibó. Buijjó né ziya? Te ehón Rohingya koum zate fattórottú na bottór giyé. Bút bana, bút bana de loi giyé añára. Te ki hoitám, háre hoitám, hone fúner obadi. Ehón hálot endilla. Almuhim, yían de asé, ziín óiye cíarar uore, hín bekkún Allar hókumor zoriya óiye, Rohingya koumor uore. Añí dekí de muúmikká Rohingya, incállah, biiznillah, gulamittú azad óibar ekkán silsila ín. Zulúm háiye na, zulúm goró na, gorí, hoto gorí bera sai. Lekin sairó hottú kuththai de bana sirif military hókumot no, Mog bagiró kuththai aner. Incállah, biiznillah. ICJ fúrai zogói, ICJ fúrai zogói, ICC aibó. ICC, ICJ ttú no hótara. ICJ maze ziyán power nai, ICC maze yían asé, incállah, biiznillah. Entezar goró, añí hámica hoi de, Allar hañsé dua goró mor báiyain. Añára kissú gorí no failleyó, hamse ham Allar hañsé hát tuli fañs wokto nomaz dua gorí faijjum. Dua hoó diba, muminor de asé hátiyar, incállah, biiznillah. Mozlumor dua Allaye hámaha kobul goré. Tala hoóidde dua goró baziyól. Rohingya nosol nosol aiyédde hamse ham. Rohingya nosol óile azadir lot fán. Añí yiántu uggwá Moga zubanor uggwá midiyar hóbor ainní. Ibá midiya óiye de Mog bagir party ókkolor andaror midiya. Midiya ibáttu hoódde, Miyaú hoódde Fattorkilla elakar ziyán Pisu Seyung asé. Miyaú Fattorkillar elakar ziyán Pisu Seyung asé, yar age de asé military hókumote háwaiya hámela goríyore báñgi táñgi dil fálla, hóbor maze uçí accíl fálla, añáttu gom gorí kéyal no gorér. Toi Fattorkillar ziyán de asé Pisu Seyung asé, híyanore de asé moramot goríbolla, híyanore banaibólla, Mog bagi, ULA de, e partyr torfóttu Rohingya ókkol zin zimmadari loiyé, ítara bekkúne mili zuliyóre Rohingya ókkole e Miyaú Seyung yíanore bandíbolla 500 lak tiañ modot goijjé en hoór. Báiyain de buzó fán, abbára hoór baittá gorí. Mog bagi e partyr torfóttu Rohingya ókkol zin zimmadar loiyé, gorónor bútore ítara Rohingya ókkol híine bekkúne mili zuliyóre Miyaú hoóde Fattorkillar Seyung hoóde hospital yíanore banaibólla buliyóre 500 lak tiañ Mog bagire modot goijjé Seyung yían banaibólla. Hoóde buijjó né? Yíanor maze Mog bagir torfóttu beca beci cúkuriya adai goijjé Rohingya ókkolore. Aró de asé bout dhoilla dhoilla hotá ókkol hoiyé, zara Mok hotá buzó, onora góliyore sailé buzí faribá. Toi yián de asé, dhoilla mikká. Ki hoitám, kúcir hóbor hoó foredde ri. Perecani gorí faida nai, ar hotó hoiyum perecani mor báiyain. Kúcir hóbor hoó foredde ri. Khéir, Allah khéir gorouk, incállah. Tuáñra koiba, tuñí hengella hoór, heng koiba ya. Hospital híyanor mazé zehón hámla óiye, yar baade óite cúru óiye kaháni Rohingyar perecani daga badaga. Hospital híyan banaibálla tiañ tuledde híyanor hóbor híyar age uri aiccé, hétolla kuwa giyé de. Hí hóbor ókkol ódde mastor Abu Maite torjuma gorí nize dil. Buijjó né? Tuáñra Rohingyattún, tuáñra Bangali ókkolottún hospital híyan banai diya foribó. Banai di faille tái faribá, no tái no faribá. Zidún hóssa lage, zidún kam gora fore, beggín tuáñra potakin, tuáñrattú kamó gorí diya foribó, tuáñrattú banai diya foribó. Hén hén koi maincóre domki di tiañ tuledde hína hóbor abor ókkol uri aiccé. Te aijja tarikor mazé hoódde ki, Rohingya hoódde idún modot goijjé. Mane, etolla hoódde modot goijjé, dine uri mari loiyé de em bili. Inere 500 lak no, aró bout tiañ de ki nam ko taibo. Kissú dahár de hotá hene buzí, no buzó hotá. Rohingya zehón sakkir bútore goli giyé goi, tóile híte de asé hároni nai. No buzó hotá, híte hároni nai. Ze goillé zebe zai, híte pidá háibo de baade honó rasta nai. Ítara kuainni gór ziyá heng goilleyó tarár ektiyar. Ítarattú sibi sabi dóri baijjé dóri loi de heng goilleyó tarár ektiyar. Rohingya zehón picá zargói, ére furaibar honó bebosta nai. Bas, añára hunir, kissúye buzái der, kissúye huni ar de ki nam ko maramarir, kissúye perecani gorir, iddú, híyattu bara kissú ére goribar nai. Ezzone tamar boicá hodún uggúa, istilor kuttar mazé tamar kutta uggúa mazé di, danda uggúa engori faraile cúndor zunnur zunnur matito. Tóile mucár dabai beser. Ibe hoódde moiror azan di baade kúli baade, eçé bútore kúlile ges zaibogói. Eén goiyóre fuçiyar mazé banaiyé de, beraiyé de bana meçi. Eçé hagos sánor mazé leikké de mucár dabai mosóri. Te maincé de endilla luwa loiyé de, mucá hoóñr hísabe. Hádoinna oçé loi zai kúilliyar, hagosor mazé leikké de mucár dabai mosóri meçi hodin. Te taré tuwaile fanne, te yíanottú kemot, kemot, kemot zargói. Ó baziyor Bangladecor mazé ajib jinis ín. Buijjó né? Toi híinottú añára íno nokol goijjé de bicí asé ya. Bangladecor mazé zer bor dite nakoccín sugór mani zagói, híba ehón Bormat faraiyé goi. Bormattú uçaiya Bangladecot fúzi de eçé soler. Zutur loi, mutur loi, folana, dosana. Zer fuar bor bóle tigol diya foribó, fuar borot tigol. Fuar borot tigol dibo de, íba tattú asé de íba dibo de. Ezzun naijjo ek pak kuccíl asé de íba dibo, zer fuar borot mazé cúna asóli gano dibo, nokoli gano dibo, baade farbicín, marbicín, ki ki hoó de yá, doulab, coril, armali, marmalin, ainar mobail tubail beggín diya foribó. Uite ezzun naijjor ek pak kuccíl dibo de. Nam hoite tigol dibo, dui tigol dibo, en hoibo. Mogor híte ín dibo de tigola. Ezzun naijjol ek pak kuccíl ín dibo. Ki kisím gorer hoile adda asé, hás gori aijja homot diya. Busi dongor hárir mazé ziín beçiyain eçé iní siyar mazé ham gorer. Rasta bái morotfuain háñçi zai no fare hoódde. Duáñr bari mare de, aijja hoilum diya. Iín ki gorór, en hoilé tor háinna uçá, e masuda, haré ki hoódde, en hoódde. Wallai tuáñrare sáf gorí furat dibála goittó de, ebbe keliyar furat dibála goittó de. Indu Borua furat de ba, Mog furat de ba, keliyar furat dibála goittó de, gura, bura, moloi, zoloi, soloi, holoi, beggún furat dibála goittó. E kisín goródde babbá duniyair mazé ya. Eéngorí hoilé no, óngorí hoilé no. Rifúzir kemor mazé Arkanottú faraiyó de, egi uggúa manúic ken gom dahá no zadde, babbaiya. 12-14 lak manúic faraiyó de. Subhánallah. Ekkán serak cúndor gorí zoli uçédde dahá no zadde. Munafiki baade, beimani baade, bokizoki baade, itar ibá uitoi loi zargói, itar ibá uitoi loi zargói, iín baade eçé kessú de nái. Keéngorí kamiyab óiba? Ar Allaye honódin decót loi zailé yó iín sák gorá foribó keñça. Keñça iín sák gorá foribó Afganistánot goijjé fán. Toba aijjó yad raikkó. Hone ki gorér no gorér ekká yad raikkó sai. Hon farar mazé hone ki gorér din ekká yad rakíba. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.